ang lai suka thia ko sang tong siwo thanya mu suka lajiman bagai ang usang sindrong no saipayo hostelo sere roktori keringen rok serenyo kahamge singdi o serenyo problem boba hai bo busuk torsar khajak tong student by student e bisingo amni bagin rok no singdi hinon rok machu tuna thangurok singdi hin sawo yes aba hanyongkha mandai ni hostel kaisa khorokcha class 10 opore tongnai salka debromon mungoi bo borongni dol banyo brok room kaisa no room meet banyo bo satok jaka it bekita jaka buthana najaka letrino dai buthak langjana hin sajaka onekta sere rong aba heng tongo phiaba chini buwa bufa singya kangbe singnaya abni bagano suicide khai thnya nango tei bo jaga saka bosa yate tinyo sao hinjagi bimol bunis kango thapre jagi bo suicide khaine pojonto nai khahinei bo thai thana pojonto musung khahinei saka norok abagani norok ni busano singdi kaham kai te tisa rok norok kaham follow khaidi serok bobo kaham bobo hamya norok kaham kai phatcha serok na aba heke tabudi borong no norok investigation khaine ji serok ni bisingo aba hai serok onek no tongo leader songjar no bisi aba heke layo amni bagin norok try khaidi serok no bahike kaham ke naiman bahike check khainaiman tei buma bufuna ang joton request khoi norok joton norok janjani busano singdi check khaidi kaham kai ga hamba ase kobongman buskango thaprar jaka khoni tuina ongkodam bimal tire photo bujaka ka marke lasi kata nanga dinna ang lai suka thia ko sang tong siwo thanya mu suka lajiman bagai